Equality Talk. Equality Talk. Equality Talk. Yeah, call it equality in diversity. Call it similarity in diversity. Say no, no, no to discrimination. No, call it equality in diversity. Call it similarity in diversity. Say no, no, no to discrimination. No, ukandiyangana ndika kuyangana tose no fanana believe kusiana. No, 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 no. We are one people, no room for evil. Respect our people, treat them equal. No, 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 no discrimination. No, respect to all for respecting equal rights and freedom. Freedom, freedom and equal rights for you and I and for all people. Seeing I'm so cheaper, umozini wateka na bolon vetset sana fe. Seeing I'm so cheaper, umozini wateka na bolon vetset sana fe. Call it equality in diversity. Call it similarity in diversity. Say no, no, no to discrimination. No, ukandiyangana andika kuyangana tose no fanana believe kusiana. No, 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 no. Welcome to another edition of Equality Talk, the program that tackles issues of equality and justice for all. Equality Talk is proudly brought to you by Center for Solutions Journalism, and I'm your host, Penelope Kamanga. Before we dive deeper into today's conversation, let's take a quick moment to recap what we covered in the last edition. In that edition, we explored the different types of intersex conditions, natural variations in a person's sex characteristics that don't fit the typical definition of male or female. These violations may involve chromosomes, hormones, internal reproductive organs, and external genitalia. And to revisit this, let's hear what the doctor said about it. Types for this condition. The first one, what we call androgen insensitivity syndrome, whereby a male child is born. For a male child to be born, as I said, we need to have X and Y chromosomes. But you find that for the male child to continue maintaining the sexual organs or the features of a man, we need hormones to come in to make sure that we maintain that state of one being a man. Now, if the hormones are coming, but the receptors are not able to receive the hormones, then you find that one is really indeed a male, but is not showing the characteristics of a male as they are growing up, like the sexual characteristics. For instance, growing beards, having the penis growing size, the scrotum growing size as well, producing the sperms, because the male sex hormones are unable to be recognized in the body. So in the end, you find that one, maybe what is prominent are the female characteristics, like one, no, not the male ones. Like you'd find that a male child is developing breasts, yeah, or maybe the pubic hair is not as much as you'd expect in a man, and maybe the penis size is so small, the testicles maybe they're also very small. So and you find that these some of the characters, like when one has androgen insensitivity syndrome. Another type is the congenital adrenal hyperplasia. So we have in the abdomen, we have the kidneys. On top of the kidneys, we have the adrenal glands. So adrenal glands, they secrete, they produce hormones, what we call adrenal hormones, that also have an impact greatly on the sexual organs. Okay. So you find that probably a female is born, but because the adrenal glands are producing a lot of hormones, find that a female child now is also
having some characteristics of a man because of But he's female. Yes, but this is a female child, but now is having some characters, female characteristics of a man. And the reason being that the adrenal gland is producing a lot of adrenal hormone, and that is impacting on the outlook of a child in the way that they are now being masculinized, or they are looking like a man. So amaoneka ngati mamuna but ali nkazi. Yes. Or when aoneka ngati nkazi koma ali mamuna. Yeah, so anabadwa nkazi, and then later on find kuti no mmene akukula akuonesa zizindikiro za mamuna. Muona kuti mututu wandi nsikana koma tindevu tamba kutuluka adakali mwina wachichepere. Ya mukuona kuti no munthu ndi nzimayi koma mwina ndi mamasoza akulu ngati nyamata. Ya ukuona sukulina mabere sakukula mmene no amene azikulira ngati nsikana kamatha nsinku ndithuti. Okay. And another type timachula kuti Klinefelter syndrome. Meta kambira kuti no nzimayi akuyena kukhala ndi XX chromosome pamene nzibambo XY chromosome. When somebody has Klinefelter syndrome, you find kuti no pabweraso chromosome ina yonjezera. Momwe akhale ma chromosome ati kuti XY pabwa ndi XXY. So uyu ndi nzibambo kwa futi no abandi chromosome ina yonjezera yachizimayi. O kapena yachizibambo munthu ali nsikana mapeza nokuti no chifukwa cha extra X chromosome mwanzibambo ija munthu no akuonesa no zizindikiro za nsikana yet munthu yokwandi nyamata. Chifukwa choti no X wina wabwerayo ndamene no khanga kuti no abwesa zizindikiro zina zoti munthu ni zibambo koma kuti zizindikiro za nsikana. And type ina timati Turner syndrome. So takamba kuti pakwenena kuti pakhale XX kapena XY. Ndema bezo anthu ena wake mwina ankhande X basi. Y palibe kapena X wina palibeso. Ndi zikatere imene timachula timati XO imene imati Turner syndrome. Zikatere ndi kuti munthu uja fotali ndi chromosome imodzi yokha ina ikusowa. Mapeza kuti no akone ngati nsikana koma no mwina kukula kwake kukhala kuvutikira kuti ka height nkochepa. Tizindikiro tena kuti maana tizibwera pamene nsikana akukula zikukanika kuti zibwere foti no chakuswaka chromosome imene icha. So yomaliza imene no timati 5 alpha reductase deficiency ndi pamene no thupi la munthu ngati kwambiri azibambo amene wawa timayenera kumatulusa timati mchere umene timachula testosterone imene uli hormone male hormone kwambiri. Of course mazi maiso testosterone ali nayo kwa makhala ocheperapo kwa exanda zabambo kuti zibambo akhali ndi deep voice kaya kale kazo ndina female ijamatani X. Yes, azibambo so makhala. Remember in men ndi XY. Yeah, in females we have XX. So because mazi bambo ndi XY the Y chromosome is responsible kuti zikatha kutulusa mchere umene machula kuti testosterone. So ngati azibambo amene no ali ndi vuto loti no akulephera kupanga convert mchere osaphimawo wa testosterone kafike no pa testosterone wenyewenye mapeza kuti no now ndi ile azibambo komano ma characters awo akuonesa ngati nsikana. Even voice peza kuti ruga yachizimayi ndithu. Timabere sumina pang'ono pamene popo mina ndevuso palibe jijari chida cha bambo peza kuti nkakang'ono mafuta kama khanga temefoti no mchere umene ma testosterone so kupangidwa bwinobwino kuti ukakhale okwanira kuti bambo akakhale bambo ndithu kuyenera. Awa ndi ma types ochepa amene no tingathe kunena pano pokhuza munthu o mwana kumabwera ndithu ndi ziwalo za zonse za bambo kopanso nzimayi ndithu. So disanyo zane
tiyesese tikondane tigwirizane tisanyozane popeza ndife amodzi tiyeni tigwirizane tiyesese tikondane tigwirizane tisanyozane popeza ndife amodzi tiyeni tigwirizane. And today, I'm joined once again by Dr. Zaziwe Gunda, a medical expert who has been helping us understand the complexities around intersex conditions. Dr. Gunda. When a baby is born with this ambiguous genitalia, Yes. what happens in the hospital setting? When sex isn't, where sex isn't immediately clear. Yes. So what happens? Okay, in that instance, there are a number of issues that we need to look into. For instance, mwana wabadwa akuonesa zizindikiro zonse kapena kuti ziwalo zonse za nzibambo kapena nzimayi. Foti mwana uja ngobadwa kumene simungathe kupanga determine kuti kodi mwanayu ndi adzakhala bambo kapena nzimayi. Otori china makhala chimene we china chimakhala chili strong. Yes. China chimakhala chili strong. Chili strong. So ungati odziwa at that particular time Yes. chili khale strong ndi chiti. Baiba ndi chiticho. Komanso timanena kuti no pali nkhani za ethics. Kuti inde mwanayo watero komano mmene akukula muja mmene kwambia kuti munthu komakulano mwinano mbali inayo izonetsa kwambiri kuti uyu ndi nzibambo. Mbali inayo izonetsa kwambiri kuti uyu ndi nzimayi. Koma mwanayo afuna kukhala ndani. Kuti afuna kukhala nzimayi kapata khala nzibambo. Komanso makolo nawo pachama khala ndiseya kuti mwina amafuna mwana wamkazi kama afuna wamuna. Sono tikangopangiratu mwina adakali wachipere chonchi mwina makolo asankha kuti mwana anga ipangani zoti akhale wamkazi. Mpeza kuti mapangiro akhale wamkazi kwa thupi lake ndusano kwambiri ma hormones amene ali anyamata. Mpeza kuti zasokonekera kapena mwina nyamatayo kapena kuti mwanayo inu mafuna akhale wamkazi kwamene akukula iyeyo thupi lake likuonesa kuti no kwaso maganizo lake afuna atakhala nyamata kwa mafuna nsikana zasokonekera kumene popo. So what do we do in the hospital setting? First thing that we do is counseling. Talankhule makolo aja amvetsetse kuti kodi vuto ilili labwera chifukwa chani. Ena mwina makhala ndi zikhulupiriro kuti mwina ndi zaufiti alodzedwa kapena anaponda pena pake ndi zina zotero komano kuti zokuti vuto ilili lilipo ndithu. Mwana 2000 amene abadwa mmodzi amatha kubadwa ndi vuto limene lili. Talimone kuti ndi kumalawi kuno kuti kwamba kuti no pamwezi ana mabadwa ochuluka kwambiri kumalawi kuno. Ndikuona kuti no atisi na pamwezi na makhasu ni mwana mmodzi amene no akubadwa ndi vuto limene lili. Yeah. So choyambirira tapange advise makolo counseling kuti kodi vuto ilili labwereranji alimvetsetse. Tikachoka yapo timalangiza kuti pano siningapange zambiri kuti mina tinthandizire fa palinjazo ngati timatha kupereka ma hormones kuti no mina ma hormones ngati alochepa michereja tiyengezere kuti no ikathe munthu kukhala amene ali nakhalira ngati nsikana kapena nyamata. China ndicho kuti timatha kupanga ndo matija surgery kupanga operation kuti mina tichose zolo zina zimene zikuonesa zocheperakozo koma tisiye zomwe tikuzifunazo. Koma imene sitingapange panopa pokapoka mwana uja akati poti no afika pansi nkhundi tu wabwino ngati zaka 15 14 wapita mtsogolo kuti maso mwana uja payeka atopanga chisankho kuti ine ime ndikuzionera ndi mezo zanga zilili ine ndisankha kukhala ndi ziwalo izizi. Fata kutonapo ndithu munthu ali nyamata koma akupanga period. Ya kuti aya magazi ngati posamba mena ngati amasambira azimayi koma munthuyo ndithu ndi nyamata. Ya ndeti mene ndithu tipange zoti tinthangatire kwaso tikaone tikathe kukhala ndi nthawi yabwino yoti tione zolo za mkati ngati chiberekero. Zolo ngati kumwe kumachokera mazere mati ma ovaries kuti kodi zapangidwa form motani chifukwa matanora tipange zoti akhale nsikana koma mwina uterus siyolongosoka chiberekero chake nchosalongosoka bwinobwino mwina sangati kulusa madzira ndikuti ngati khaita mpasa uyu kuti akhale nsikana
komano pali zina zolepesa kuti akhale nsikana okwanira chitunthu chake bwinobwino. Ndithudi. So kwambiri what we do is we do counseling, komanso we wait kuti no tikathe kunthandizira whether we should medically treat the client or we can treat surgically in our hospital setting. Okay. Ndithudi. Ndiye makolo ena mina they insist on kuti surgery, early surgery on the child genitals or whatever that would push kuti which gender they want. Yes. So what do what medical stance imakhayo yotani? Then we go to what is called medical dilemma, whereby tafikano poti no ifeyo tindi upangiri umene tingathe kulangiza munthu kuti amvetsetse chinthu chicha komanso tuni kuti chitsogolo chitenda motani. Ngati makolo akukakamira imakhala kuti no ifeyo koma tachita mbali yathu talangiza andi timayesa kuti nthu asayinire chifukwa timopa pamawa kuti pamawa amatha kuzanena waja kuti inetu anandipangisa kuti mwana wanga akhale otere ine ndisakufuna kapena ine andikakamiza kuti mwana ansinthe gender akhale nzimayi nsikana kapena akhale mnyamata koma ineyo sinimagwirizana nazo. Zimene zimamasa kuti pakhale ngati ndithu anthu amatha kukakusumira kumene ngati dokotala komano kuopa kuti pasakhale mavuto ngati amenewo timene adalangize molongosoka tolingaso kuti mwana uja amene akutha msinkhu akukula nayenso matha kukhala mwina unakuta ine tikudandirakwira kundipasa gender iyi gender isindikugwirizana nayo ine ndimafuna gender iyi ndengati mapanga mwana uja sanapereke chiganizo chake palinso mavuto adatha zakusumirani ndithu bwinobwino. So chachikulu nchoti timaphunzira ngati madokotala afe kuti no pasapeze kuti kholo la mwana likukakamize kuti musankhe gender ya mwana pamene mukuona kuti pali mavuto ngati amene wa intersex. What we do is to wait pangati makolo akakamira ndi mukwena ndithu asayinire kuti chomwe mukupangacho akhale kuti makolo anapereka go ahead kuti mpange zimenezo. Ndithudi. Okay. So now what about the child itself? If the decision is to wait until the child is older, yes. So what support or guidance do you offer to either the parents? You said you talked about counseling, but yes. Also to the eventually as the child is growing, udi chance yodi bwabwira so ukama kauda ubwera constantly bwa chibadala o akabado amatana na. Amene akwena azibwerabe especially akahoti no amba kufika nsinkho zindikira. Chifukwa ana aja masewera amwina amatha kuonerana kuti nzanga yoti ali ndizi ine izizi ndilibe koma kabaso mina ndinizochulukirapo kuposa anzanga zomwe ali nazo. Ndili maana mwana uja tizipanga nditi counseling koma kufunikira kwambiri counseling has to start from makolo. Makolo aja chimvesese so that they are also able to support the child. Chifukwa ambiri mwina amatha kumamsala mwana uja kuti mwana uyu mina sindikumfuna kapena mwina ineyo mena lilimu azindichitsa manyazi mwina apite kwa gogo wake ineyo asamakhaleso ndine. Mwana akazi kuti mukumusala chimakhaso chipinjo chachikulu choti nomuona nokuti mwina long class sizikuyenda okuti akhale ndi self confidence ja self esteem kuti yekha akati kuzimira pa yekha ndikumaona kuti moyo wanga ndikuyendetsa bwanji zimakanika. So chachikulu nchoti no tilangize makolo tiathandize kuwaphunzitsa kuchoka yapo komanso mwana uja amene akutha nsinkhu amene akukula azindikire kuti ilili sivuto ndithu andi thandizo lilipo azithandizidwa komanso asamachite manyazi akamapita mwina ena amatha mwina kupita ku school kupeza kuti mwana uja samazindikira kuti atakamba period kuma kupanga period kuti ngapange support banji imene timpange support ndithu with all the resources that we need to support such a child. Ndithudi. Okay. So but in your opinion how can hospitals and school better support children who were born with or intersex children? Choyambirira ndi January community engagement. Anthu tadziwitse ngati meti kupangira pano pano kuti vuto lilipo ndithu andi vuto lalikulu. Si vuto kuti mwina changoli January sweeping under the carpet kuti basi ngolisiya kuti basi azonera okha ayi tikwena tapange support ngati mati tipangira support ndi wina aliyense amene ali ndi vuto nali lonse. Anthu akazindikira kuti vuto liliko ndithu wina akaona mwana otereyo ampanga offer some comfort, some care. But if people don't know, because nthawi zambiri zinthu zambiri zimasoonekera ngati anthu ali ndi umbuli pachina chake akane mbuli pachina chocho amata mwina atu mwana ndi fit ndikola zinsala mwana ndi fit pene kwa singanga, you know. So first of all is we would want to advocate and also to make sure that everyone in Malawi
is able to know that it's possible for a child to be born with both sexual organs. Mwana kubadwa ndi ukhandizwa zonse za mbambo komanso za mai nthawi imodzi nzotheka ndi zimachitika. Tikatere anthu akazindikira lero ku skulu kuja taso kwa abaziphunzisi apanga support mwana uja. Exactly. Yeah, mwana uja sadzakhala ndi ka mwina mtima oti iyeyo ndi munthu osakwanira. Ijamati low self esteem. Yeah. Mwana uja azipanga zinthu ngati wina aliyense. Chotero mwina ulo even in class mpeza kuti mwana akukhonza. Kandi sports mwina mwana uja kupanga excel kwambiri ku sports. Komanso china ndichoti mmene akukula muja ndakuzindikira kuti ineyo ndivuto ilili andivuto ili ndotheka kulikonza ndikuti no ikafika nyengo kuti notakakonza okasankhano ijamati nawo gender sexual tisenge kuti mwana yakhalano wankazi kapena akhala wamuna. Mwana uchifuta chijama chimvetsetsa sazona ngati chilendo so kuti no iyeyo bwanja kusankha pomwe anzake zinasankhidwa kale mena mabadwa. So ifeso ngati achipatala tindi udindo kuti tikati kumalangiza makolo kuyambira pamene no banja akufuna kuti akhale ndi mwana chifukwa kana kuti no kukonzekera kukhala ndi mimba kusayambe kungona kuti mai bambo teni kuchipinda tikapange mwana mekusukonzekera kukonzekera sikungogula matoera kokha kusiya yapo kuma kukonzekera kuma yambira pamene no when the couple wants to have a child ziyambire pamenepo. So kukonzekera kwake kuyambire so mutu trying to tell them things that they can meet pamene no mwana mina akubala kapena mwana mene ndalakali amaya joyembekezera. What are the dangers that are there, what are some of the risks that are there, and then how can the couple now try to maneuver or to go through all these difficulties mpaka mwana kubadwa. And then mwana ujabadwa ali ndi ziwalo ziwiri zosiyana kapena abadwa intersex kapena abadwa jema ndi bigger sex makolo unanga mpange support banji because kukonzekera uku kumathandiza kuti no ngati mwana ujabadwa ndi zimene zijazi makolo achasaza khaso odabwa mara achipatala atuzako nthawi jerimati ma health talks yeah zikatere chisamaliro cha mwana uja chimakhala chochuluka chikonde pa mwana uja chikhala chochuluka bwinobwino anakatha kuzindikira kwasizavuta mene achipatala kubera anuza mwana wabada motere tinsamana motere tidikira padutse zaka zingapo kuti kathe kunthandiza bwinobwino ngupanga asaini sex yake kuti kodi gender yake ikhale iti male or female. The truth. You were talking about health talk awareness. Yes. I mean, how can they be introduced? What would be your suggestion? How should they be introduced? All right, so let's start from the hospital setting. Tiambire kuti no ngati nzimai mwezi wa dumpha sana sambi timanipikisa kuti no azimayi pamene akuona kuti sana sambi mwezi umenewo akekera kuti ndoyembekezera anyamuke sanga pire kuchipatala tikambe ku skero ziyazakale kuti ati mamba skero mochererapo chani menza chikalekale papati kuti kwangono kuti yoyo wadumpha suna sambi tamanga pire ku skero madura akambe kukweza akweze zonse zofunikira ndikuthandiza ndiye pamene ndo mayi wabwera kuti iyeyo waima pomwe paja tiyambe no kwa lankhula azimayi aja nkhani ya intersex kuti no pala ana ena ndithu amatha kubadwa ali ndi ziwalo zonse ziwiri ziyansitikana kapena nyamata. Tikachokapo pasipoti sene kuti upangano ma health talks tinyamuke tipite no ku community. So panopa ndi mati health center management committee imene no ina mati hospital management committee pamene pali no ngati ulalo bridge pakati pa achipatala ndi community. Ndithu pali committee imene kuti no pali ambiri amene ali au community amene no auchita nawo ndithu mtengatenga pankhani za zomwe zikuchitika ku chipatala. Ndikuti amene acheso tapange ndithu train tauze tafotokozere za nkhani imene iyi kuti wakati kufotokozera anthu akumudzi koma akuchokera za nkhani imene ya intersex. Tikachoka yapo ndi ma radio ngati panopa ndikukambira namo tikathe kukambisana zinthu zomasuka kawiri kuti anthu akathe kuchimvetsa chinthu chimene chichi vuto silo khalitso pali vuto ambiri okhuza nkhani za kuchipinda zogonana komanso nkhani za uchembere wabwino zomwe anthu ayenera kudziwa. Anthu achakadziwa timakhanga tapanga timati capacity tapasa ndithu kuthekera mphamvu zoti no atapanga decision yolongosoka pa yokha so tino uthenga uja apatsidwa akudziwa kuti no mavuto amatha kubwera andi tingathe kupita ku chipatala nthawi yabwino tikathandizike ana tisasale
tisamasiye kunja ena amathakoza kuti mana asapiteso ku school futi mina kumasekedwa ku school kucha makambaso kuti tingapange support bwanji ku school kucha kuti ndikuzowa kuti kumene kumachitika bullying kumachitika kusalana kwakukulu even aziphunzitsi kumene mwina kumansala mwana futi ndimene anamva kuti mene akuonekera so tikuyenera ndithu ife tikhale patsogolo kuti anthu aziwitse aliyense uthenga ukampeza uthenga iye akathano kuthandizira even akavuta mwana wane baba damotere sazakhala patsogolo kuseka azoti ndamva kuti izizi zimachitika and azakhala patsogolo kunyamula kandi mituka kasiya kuti kuwapanga ndithu support both physically komanso emotionally ndithuti. Wow, that has been a rich enlightenment conversation. But I think as we wrap up, Doctor, I want to find out what are your final thoughts, especially to parents. I know you've said a lot, but maybe what are policymakers and society at large on how to treat intersex individual with dignity and respect? Ine ndilimbikise kuyamba kuti no boma likhale patsogolo kuti no mavuto ngati awawa ayike ndithu makalikira amatu meti magwisa ntchito kali ma policy ma guidelines especially the sexual and reproductive health policy mukhale nkhani ngati zimene zizi kuti tikanena kuti uchembero wabwino sinkona kuti kani yoti nzimaye asamwalire pamene ali awembekezera pamene akuchira komanso ma issues ena amene amabwera pamene nzimaye akuyembekezera komanso pamene mwana wabadwa issue imodzi imene tikukamba ndi imene ya intersex kuti ma issue ngati amene wawa matopic ngati amene akhale ndithu ma document athu ma policy document ati kuti no anthu azitha tizipanga integrate ndi ma issues ena amene nzimayi kapena no banja limatha kumana nazo pamene nzimayi aliyembekezera kuchoka yapo tifunanso ma non-governmental organizations nawso akhale patsogolo kupanga advocate for communication, like for knowledge sake kuti anthu adziwe kuti tiri ndi vuto ilili ngati mene mupangiramo tiri ndi vuto ilili anthu adziwe koma angatipeza chithandizo komanso mene angati kusamalira mwana amene no wabadwa ndi vuto ngati limeneli tikachoka yapo tifunanso kuti no anzathu a media akati no patsogolo putting a deliberate measure or deliberate programs amene tuzowa kuti no akathe kuchotsa umbuli wathu pa nkhani zokhuza ifeyo thupi lathu cholinga njoti no ngati tingapezeke ndi munthu amene ali ndi vuto lotere tikathe kumthandiza mwachangu andizowa kuti no ma media amapita patali ndithu kuti anthu akumutsa mamvera radio ntaoni izizi tikahoti kuzikambakamba pachamati mphino bwereza imawala tikazikambakamba zinthu izizi zakhala kuti no it's not now a social taboo, it's now a normal kuti no tikaona zinthu zimene tikukambisana tisamachita kukambisana kuti no tidikire kaya anthu adutse ndi tikambisane bwino ayi pakati tukambisana more open so that we're able to help the couples that have such children but also children that are born in that condition tikatha kuwathandiza kuwapasa thandizo lonse chikondi chonse chisamaliro chonse komanso tikatha kuwabweretsa kuchipatala msanga kuti akande thandizo loyenera andi thandizo kuchipatala liliko ndithu timatha kupanga operation timatha kupereka mankhwala ma hormones aja kuti no munthu akathe kukhala bwino ngati wina aliyense ndithudi dziwa kwambiri. And that brings us to the end of today's edition of Equality Talk. A big thank you to Dr. Zaziwe Gunda for shedding light on medical and social realities surrounding intersex children. But our conversation doesn't end here. In our next program, we'll hear directly from an intersex individual, their personal journey, their challenges they've faced, and what they want the society to understand. Until then, I'm Penelope Kamanga. This has been Equality Talk, proudly produced by Center for Solution Journalism. Stay informed and keep the conversation going. Goodbye for now.